Tikupatseni moni komanso kukulandirani nonse konse kumene muli mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu pano pa Times. Pulogalamu yokhayo imene nkhani zimakambidwa mmene zilili mopanda kukondera mantha, komanso nkhanizo zimakambidwa mozama kwambiri. Ine ndi Sam Kalimira, ndipo mpulogalamu ya lero tikhale tikucheza ndi kansala Gabriel Mwaungulu. Kwambiri tikumufuna kansala ameneyo chifukwa cha nkhani zimene pakatipa zakhala zikumveka. Tidamva kuti kansala watukwana anthu, kodi zoona nangano adachitiranji? Mukhale pompo, ine ndi Sam Kalimira. Kansala Mwaungulu, takulandirani mpulogalamu ya lero. Kuli bwanji kuwodi ku Tchutchutchu West kuli bwanji? Ku Chiwavi kuli kwa. Kuli kwa? Aliyoso wavalaeka. Aliyoso wavalaeka. Palibe kaheni kalikose. Kuli bwino ku Chiwavi? Kuli bwino. Ukansala kuyenda bwanji? Ukansala kuyenda bwino. Ati ndilovuta atu. Yeah. Sindinovuta. Wadi ndilovuta kwambiri. Akati kuvuta ndi chani. Chabwino tibwerere mbuyo, tiyambire kunena kuti mwabwereranso ku council, ku council kuja ku city ku Mzuzu. Mudali temu ya kumbuyoko nthawi imene kulachina Yona Mkandawire, kulachina William Fyopo Mkandawire. Nthawi imeneyo ndithu munkazunguza ndipo taona kuti mwabwereranso. Chisi chanu chili pale. Koyamba akamati mazunguza. Apopo ndikulakwisa kunena kuti mazunguza. Chifukwa munthu kamazunguza mwene manenera kuti first term 2014 ndinawina, 2019 anthu sokundisankha. Ngati panalo kuvutisa anthu anakandisankha bwanji? Anthu angavomera kuti asankhe munthu ovutisa kuti asogolera. Koma ukale ndilovutisa ndi? Sinovutisa. Inu madumba matebulo. Akuti kufukanso. Timona ndi kukansala pa kwafika ndipo madumba matebulo mukukambira zachitu kuti msomene usapite kumene koko zumakhala bwanji. Ukansala umafunika kuti munthu ukhale wachakapu. Ukansala sumafuna munthu ukhale okona. Zitukuko zambiri zimene zimabwera pa council zimakhala zogawana. Ngati nthawi imene chai imene munaonera kuti anatipasa misewu 6 imene imafuna ikidwe tala Mzuzu. De pa misewu 6 makansala 15 aliyesa amafuna kuti msewu wake utani uikike tala. Ndi katikati mmene muja munazayamba ndale anthu ndikumagula makansala ena kuti ayi uvotere chifukwa tikamayika misewu ikafika nthawi yoti anthu sitigwirizana amanena kuti tivote. Ndi mapezi kuti anthu ena ambopanga kampeni momucha, ndi zinafika kuti anthu ena ake mpaka nakuti kutenga mphamvu tikakhala mkhaso muchemba meya ndi bwana wathu. Yes. Koma nonafika mmene munaonera nthawi imene ja anthu ena ake osamvera meya kung'amba zinthu ujeni. Ndefe sinati inu tonse tife makansala bwana wathu nduyu. Ndi pamene nafe timadumpha tebulo. Kudumpha tebulo kuja sikunali kuvuta koma kuti ndikamuteteze meya. Chifukwa amene zinonekera wina wake amafuna kuti apite kwa meya. Ndipo meya ndi bwana wathu pamene ndinadumpha tebulo kuti asanafike ndifike ndimteteze bwana. Kumene ujaona kumteteza bwana. Usikunali kuvuta iya. Yeah, sikuvuta. Kukuteteza meya. Kuteteza meya. Chifukwa meya ndi bwana wa pa council. Amene utalandira ulemu wonse. Ngati pali zina zokangana samakangane mu full council meeting komano ndi chambers palo imene ngati ta maganizo sana pena tipite kumene kuja ku nyumba yomata tikakambirana osati pa public ale saziona anthu amatikhulupirira kunjapo akatituma kumene kuja amaganiza chikhulupiriro chawo chembekezo chawo amazowa tikakambirana zakupya osati makadumpha koma kudumpha tebulo kujako anthu amene amakutsatirani ku Chiwavi West sada kuneneni kuti musoeka mwambo. Zimene zijazi akuzoti kansala wawo akuwayimirira. Akuzoti kansala wathu akutiyimirira. Mabhoketi samakuvutani mabhoketi komatu kuti nkusoeka mwambo. Ngati kuli wodi Mzuzu muno imene mabhoketi akugwira ntchito mogwirizana ndi kansala ndi Chiwavi West Ward. Dzana ali maona taaveka ufumu wa block leader. Davika inform ya block leader. Kusonyeza kuti iwo ndi anthu aulamulo
amene ntchito yawo ya block leader ndiyo tumikira anthu akamayenda anthu azaona kuti a block leader ndi awo chabwino tsopano mwanena kuti sindinovuta inuyo sindinovuta sindinovuta ndinosokonezatu inu so sindinosokoneza chifukwa tikaona kumbuyo kuti sikalekale timamva kuti mpaka nakutengedwa ku khoti kumene kumva kuti timamvanso kuti mpaka mudatu kwana kansala nzanu bwanji chifukwa chani komano nkhani imene ijayi kuyilondoloza bwinobwino anthu amangoyankhula mbali imodzi munthu sungangofikira kuntu kwana nzako kolo kuyamba ndi nzako asanakuyakwirera ndi nkhani inali nkhani ya nyumba komano zinangodandaulisa kuti pakati nakafikisana ukhoti koma inali nkhani ya nyumba imene ndinakatha kukambira na nyumba nkhani koma mpaka kuntu kwana munthu ndikuti osana nditukwane koma nongasini ndemene mdaoneka ndemene mdaoneka ndikati mmasomano ndakutukwanani sichiwalo chimaswala sichiwalo kokoke koma nkhani yona kuti ine pene mdoneka poyera timatokwana why kutukwana ndine munthu waulemu wake kansala waulemu wake mpaka ufe kuti kumatukwana why sinatukwane koma timatukwanizana mmatukwanizana koma nonse abwino pa makansa inu munthu aumenyeni mbama muzingomuyang'ana inu ndi Yesu Kristu yekha amene amakwanisa lonjezano kuti munthu akamumenya mbama uku amatisomenya uku ife ndife anthu ndife operewera akatimenya mbama uku ine ndimabwezera ayikulu kuti uyu wandiyamba chinavuta chani kuti basi kungokamba naye kuti amwene zalakwika tikonze chonchonje chinavuta bwanji wina alesa amafuna kuti ngati walakulidwa apeze ithandizo iyo chinatengera kuti amene tayambana ndi uyuyu mene takanganamu ndipite ku khoti ndamene akatiyanjanisa komanso khoti sikuti ine anthu ena kuti khoti yamugamula lampwetekeya khoti silipweteka munthu khoti limaphunzisa munthu kunali kuti panga discipline kuti anokha mwakanika bwera mkhoni ngati mwafika ukhoti khoti inakupweteka sinandipweteke musada kugamula ndi khoti kuti mupereke makodi sinanga mulandu woti anthu mmakangana ati mumayenera umpepese nzako khoti likaupeza kuti ndiwolako umayenera umpepese nzako umatha kumpepesa mawu kapena kumpepesa ndi ndalama ndi khoti inandizwa ndimpepese ndi ndalama ndi munapepesa napepesa nanga mawu ngati mawu ndi mawu munapepesa khoti sinanene za mawu inanena kuti koma personal enuyo ngati munthu tikakumana zapepesa choncho nanga sinovuta kuvuta kulipatiswa akabe ndiovuta gabi ni munthu abwinobwino komano anthu samamvesesa gabi samvesesa gabi mukumbukira kuti zidazaveka pakatipa kuti pa Facebook manemba china zake pa Facebook kaya nzotukwana I don't know koma I think zazotukwana pa Facebook mukumbukira simdalino simunyoza anthu pa Facebook ine pa Facebook sinanyozeko munthu ndani amene anabwera poyera kana kuti akhansala munyoza munthu pa Facebook ndani palibe mwina zona kuti matukulu kamene mmatenga kuti amene mwina wenuwa ndine munthu abwino komano ndimangoziwa chimene ndimachita siyo matukutuku ino sindibe matukutuku olo pang'ono ndine munthu abwino kwambiri anthu amene amakhala nani pafupi amandiza kuti Gabriel munthu abwino alibe matukutuku ndichifukwa yake kuodi kuja mmaona kuti anthu amandikonda kwambiri andivoteraso kachiwiri chifukwa kuti munthu uyu wabwino osalephera munthu kuti pena pake anthu azikuyamba azikutosa uzingoyang'ana iyo munthu akakutosa munthu umayenera kuti nawenso uonese kuti ndiwe munthu ino akakutosa ndimabwezera ndimayankha kumene kuti kuseka mwambo woto discipline itu ndiofunira discipline akati discipline ndi chani kusunga mwambo munthu ngati kansala inuyo mukudziwa kuti nthani yonse niyo anthu mfukanso atafuna tokusankhani ukhala meya mukudziwa chinezo ndi khelo lanu mukuona ngati mkutsogolera chifukwa ndine kansala ndoti munthu azingobwera amene angabwerere kundimenya basi kuti ayi ndine kansala ndimenyeni uku ndipandeni uku ndine kansala pompa ndandisankha umeya iyo asikhala choncho ndine munthu nani nimamva kuwawa uwu ndi nofu nimamva kuwawa munthu akanimenya nimamva kuwawa munthu akanimenya nimapanga chisankho chiganizo oti nimbwezere kapena nimsiye zimatengera nthawi imeneyoyo kuti mzimu ayenda bwanji ngati mzimu unaenda bwino unali bwino isiya koma nthawi imeneyo ngati mzimu ananditalikira ine munthu woperewera ndamanena kuti zimene mmachitazo mmachita foja wamkulu foja wamkulu ndamene amakusokonezani kwambiri zimene zinde ambiri amakamba ndithu neza amakamba ndithu kuda ngati kuli kansala uyu kuti foja wangu andi ndikubwera kunoko ndikauza anthu kuti ane ndifanikekese
kansala Gabriel Mwaungulu anthu amene kuti wafoja uchi wachamba aya mmachita kondithu chamba silisuta koma mwina kumbuyo kummachita asinasutera iye usati kweka chamba chimene chimakusokoneza ninu chamba siniso ndipo sinasutera anthu achamba tamazwika milomoto Ifani. moni mumwangawo anthu amene akuti agabi ajawo amati gabito amene kuti gabito kapito lojera gabito akuti amene amanenera anthu akuti amene ujayo mukuona kuti wazunguza ndi kuti wasuta bodza chifukwa chani kodi kwanga simazunguza kuna kha kuzunguza bwe ndikuzunguza kodi kwanga kumene matumikira anthu bweza anthu azo ndozunguza tisampasiso voti chifukwa chani apezeka kuti nkhani yachitika tikumenyera ndikufuna ndimenyera ufulu wa anthu zomwe anthu akufuna kodi kwanga zichitike ku council kuti council yathu imene timagwirira ntchito ukakhala kuti mwina ati sukutoko sako zitukuko sizingabwere zitukuko sizingabwere and council umangofunira munthu akhale mwina kuti savage kuti mukhale kuti iwe ndiwe gentleman ukhansala ukanika chifukwa kuti ukatenge zitukuko council kuja kumafunika kuti uvale zilimbe kuvutisa koma kuvutise ulendo wina inde zona kunali bridge kwathu yoti inachoka imene madusa pamene pamadusa maliro tikamasiti kwambita kumanda inachedwa chifukwa ke ninapita umene kuja kuti inetu bridge imene mundipasa ndirama zinatuka kalekale kapena mufuna ndivule imankhala nyumwisa okay mmene mmapita ku council kukafusa za makobidi amene wowo ndi kuti mmakhamu kudziwa kuti pakuyenera kuti pakhale makobidi a bridge mmakhamu kudziwa zimakhala kuti allocation ya makobidi a bridge imene yatuka kale komano chifukwa kuti pamakhamu na madireze ena ndi ena osaziwika bwino timazoti ndrama ilipo yatuka kale komano mwina afuna ipange delay pazifuka zina fuka timapita inu ndrama tizijatu munatipasa kale munatiuza kuti munatipasa ndrama zatu za bridge ndi ndrama maku 2 million paka pano zikuti bwanja anthu avutika kwaenda mumsewa kanika kupita kuti anyamule maliro kuti pa asasi mutipasa pali channel imene mmenera kugwitsa ntchito channel ilipo nkhani zimakambidwa kuma service committee zikachoka mu service committee zimapita for council meeting kumene makapanga approve yes ifeyo ngati makhansala ntchito yathu ndikupitisa zofuna za anthu kuwodi kupitisa ku council kuja ifeyo tikapanga ma resolution aja secretariat imayenera kuti ipange implement zimene takambirana ife tikangofika mu council kuja kupanga ma resolution tapanga budget imakhala ntchito ya secretariat kuti tani ipange implement zimene takambirana komano zimatha kuti ichi chitatu chadusisa kale budget taipanga kale taivomereza komano zikuchedwa bwanji kuti zibwere ku background ndifo akite mata palibeso channel ina chifukwa ine ngati council ntchito yanga ndikapereke kuma service committee ku service committee zipite ku full council full council kuja takangoti tapereka full council ife ndimakhati malira a council atani atha kwinako ndi ntchito ya secretariat kuti ipite pa ground ikapayeke ma services ndeine ntchito yanga yatha pa full council meeting wa secretariat akanika kuti apite pa ground ine ndipange cha okay osapita kwa meya bwana nthawi zina Mwaungulu bwana kuti meya ni bwana ukhaso maona kuti apa pasi pali bwino bwana osakubana ndi meya kumuzako matu bwana ukukuti kwanga akuti maona tilapanga pasi zizi zikuvuta bwana chukumani apa meya naye ndi councilor sikuti mukamusankha khala meya ndekuti ndi meya cha koma si bwana wa naye ndi councilor ndi odi yake kumene zomwe takambirana mu council meeting afuna naye zipite kodi kwake ndiye kafika amene imakhala isa kumenyera nkhondo odi yake aliyesa apereke zinthu zomwe afuna anthu ake zichitike fuka meya nayeso ndi deputy nawo andi odi yawo imene akayisamala khale pa namba 1 kuti ayisamale meya angavomere kuti misewu yatuka 5 iye asatenge pomodzi sinangani bwana iyo ngamankhala chete kudikira meya zitheka iyayi nawenso onese mphamvu ngati anthu anakukhulupirira kuti ukatengera zitukuko nawenso onese mphamvu kuti ine ndikuyimira anthu akuchiwa west anthu akuchiwa west akudikira chitukuko chimene chibwere ndi ine osati meya yayi tipiteke ku break mene muto ndi mene tikuchitira mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu pano pa Times amene mukutitsatira pa kanema wa Times takulandirani komanso ena amene mukutimvera pa wireless ya Times timati mkhalepompo komanso pali ena amene mukutitsatira pa Times 360 Malawi pa Facebook page makomenti anu iyayi ndithu tikuwatsatira ndimati nene kuna kuti ichi ndi chigawo chachiwiri ndimati mukhalepompo chifukwa pano pali nkhani